Hello, naimbag nga bigat, arabii, aldaw kung malam yo aming kakabsat, nga buybuya dito nanumu nga YouTube channel to numutibiyang Roderick Molina Manipo dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Muna man pa iti amin kakabsat ken gagayem kayat kuman iti agyaman kada kayo amin nga nang suporta kanyak iti panaka alak iti 1,000 subscribers ken kastamet kadagiti amin nga nagbuybuya nakipagpuypuyat kanyak bayat iti pan naglalive ko tapno laing maalak iti 4,000 watts hour ket sakbay na iti amin kakabsat kayat ko iti agyaman iti biyang ni DJ Kevin J. Kisterman di Milan, Italy kastamit kini DJ Arnel Takmo kadagiti amin apo nga nang suporta kanyak bayat iti panang ngal alak panangururnong ko iti 4,000 watts hours nga requirements tapno ti kasta ma-monetize iti maysa nga YouTube channel iti YouTube kakabsat ket in-apply ko kakabsat daytoy YouTube channel ko nga adalima nga copyright claim na kakabsat nga videos ko ta out of 332 nga videos nga naka-upload iti daytoy nga YouTube channel kakabsat lima tijak nga maikat nga copyright claim ket no pay kasta po nakidaksang ga sa tak nga nang i-apply iti monetization daytoy nga YouTube channel toy numutibiyang idi kalman January 19 oras iti alas 5 iti malem ditoy Santa Cruz, Tenerife, Spain rinugyak kakabsat nga in-apply daytoy napanak iti first step tapos napanak iti second step mga 3 hours sa nalpas iti second step kakabsat nagdan isuna tapos idi mga sakbay nga matutog kami iti alas 10 iti rabi ditoy ayammi tarabi garudon kakabsat taw orayek ta excited to numutibiyang idi alas 10 iti rabi in automatic isuna nga napan iti step 3 isuna nga tinamaya kakabsat siyempre excited naturog akon tatay bigat January 20, 2021 alas 7 iti rabi ay tatay bigat ang kakabsat alas 7 iti bigat siyempre kaputa atak nga atak mat apo tapno ti kasta maamuak no na monetize no saan takunada maguray ka kano ti talo nga aldaw may isang aldaw no makabulan depende apo no ma-approvean iti monetization mo iti YouTube channel kaslanak nag-exam iti let kakabsat iti daytoy nga inububrak dito YouTube channel ko siyempre adu apo ti rigrigat ko adu iti adu ti ananos puypuyat no mano nga no nya ti istorya kadaglalok no ag video na ket tatay bigat kakabsat nakita nga congratulation ko na nagbalin aming ti symbol na dayay symbol na datay ayan ti kuana dollar sign na naka-off kakabsat ken gayam kasi siyempre limag tumo datoy pusok tanu no pay amuk apo nga narigat iti mangala iti WH nga 4,000 no asino nga tao no asino nga gagayem asino nga buybuya iti liwliwag kan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano tinagpatpatulungak tapno laeng maalak iti 1,000 subscribers kun 4,000 watts hour iti daytoy nga aldaw kakabsat ada watts hour kung 4,205 kakabsat 2,205 in iso ti panang i-apply ko daytoy atoy nga monetization ket siyempre nakita tatay apo kakabsat nakamonetize maragsakan nakamuyo apo siyempre agyaman kini apo Dios ta iso ti muna apo nga nagyamanak siyempre yehey mami nakamonetize akong konak kini mami may ket ni mami aside kini mami may ti muna po nga nagyamanak jak pala impopos ti muna nga nagyamanak ni DJ Kevin J. Kisterman ta iso nga mismo apo tinang tultulong kanyak nga nag-set up ditoy ayan iti computer ko ditoy ayan ti YouTube channel ta simrek iso na yan na minsan iti YouTube channel ko iso nga siyempre iso ti muna nga iso ti muna nga nagyamanak
Tano hanga po kanya na nga timultulong kanya kakabsat nag-set up hangko apo nga naala daytoy nga baligi iti YouTube kayat ko kung saan tuy numutibiyang may sana po nga basit nga YouTuber kaya hangko nga pangpangas kakabsat kaya kayam ta siyempre amuyumot kanya kapo managpakumbaba manakawatak nga tao kakabsat tauan yaman iti masagrap mo siyempre hamo nga pa ipangpangas kakabsat kaya kayam ta narigat iti napangas nga tao tawang pa iti maalak apo nga sweldo dito iko sweldo nakto man no dan to basit nga itid na tagbuya og buya kayo okay maamuan yun to tamuyo amin nga sikreto apo dito liwliwa ken rayaw kastamat iti YouTube channel ko apo maamuan yo amin no aglalayb nakta amin nga sikreto ka amok may bagak ito amin iso nga syempre ipadamag kuntumo lang kada kayo kakabsat no anya iti nagbalinan na no si mangputto atay pin ko no mano tinaornong ko kas jay kakabsat ken gagayem iso nga agyaman na kada kayo amin gagayem iti viewers supporters iti Facebook page iti liwliwaken rayaw tati Facebook page tayo apo na monetize met iso na tanagrigat ko man ngay norornong iti followers nga 10,000 nagbayag mi apo ngay norornong kadagiti admins ket agyaman nakta aside nga na monetize iti Facebook page tayo kastamot ma-monetize man na po iti YouTube channel to inumutibiyang syempre utang ko nga naimbag nga nakom kada kayo amin kakabsat nga jak tupulos nga malipatan ta nukas pangarigam adaman iti dabila nga revenue dayto nga YouTube channel kakabsat mang panunutak to apo tapno isublik tumo lang iti ayat yo hangko apo nga putputan no hangko nga pagkulan kakabsat no adaman maalak nga revenue na kakabsat hangpay may baga apo dato ita syempre nagbuya kayo umado no saan na yung bagak iso nga anyan to ti kwa mapanunot ko apo nga mabalin nga itulong ko iti siyempre no danto agpatulong no nyan to apo tadyak mo may kari nga makarami dakti napipintas nga content ngem padasek kakabsat iso nga iti daytoy nga gundaway January 2021 na monetize apo dayto YouTube channel ko ket agyaman kada kayo aming kakabsat awanti labas na tanuhang nga po kada kayo apo hangko nga naala dayto nga baligi ken agyamyaman nak napalaus ti ragsak to inumutibiyang tano awang kayo apo hangko nga naala daytoy nga baligik iti social media iti YouTube kakabsat ken gagayem amin nga narigat kakabsat nga gawaten iti 4,000 watts hour numano nasurok nga 2 bulan ko kakabsat nga naglalive iti kada bigat kada rabii kastamot ti aldaw maminduan nak live katapno lang maornong ko iti 4,000 watts hour ket 4 pin nga kunada at last naala kon apo ti monetization na ket dawatag garod kakabsat ken gayem no nyaman na po ti panang support tayo kanyak iti pananggawat ko ti W8 nga 4,000 tapno ipakpakasik kada kayo kakabsat ta iti dayto nga kanito addan ads dayto YouTube channel to numutibiyang ket masapul no sumnubuyaan nyo hanyo kadilang rigrigateng kakabsat nga buyaan dagiti ads wenno advertisement nga itited ini YouTube iti video tadagijay apo ti moorno nga revenue nga mapanto kanyak into no itid na itipin ko tawang pa itipin ko apo itid nanto pay laeng iso nga pangpangasi yo lang apo anusan nyo hanyo is escape dagita advertisement iti YouTube iti video dita YouTube tapno ti kasta apo isu dayjay apo nubuyaen nyo agbayad ni YouTube konyak mapan iti revenue na isunto apo ti moornong tabasi-basit or no 1 cents dollar iti may isang advertisement kakabsat no adu kayong agbubuya kamanusan nyo nga buyaan hanyo nga is escape dayjay to apo iti umay kanyak nga kaslapan na kabayad na iso nga agyaman na kada kayo amin kakabsat ken gagayem
iti anus yu kontoy no mo tibiyang taamok nga tinartarabay yu iti liwliwagan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page kastamat nga tinartarabay yu apo dayto YouTube channel toy no mo tibiyang tapno laeng kakabsat maalak iti daytoy nga monetization talagang nga makaisalin akon apo dagiti YouTubers nga babasit nga na palugudan siguro nga na monetize iti 2021 ket sapay ko mata daytoy apo nga pan naka-monetize ko ket isu iti sinyal iti panag medyo may nga swerte iti 2021 tahampay nga na 2021 pa lang 2021 ket inikanak apo iti napintas nga damag kaslabaligi kaslala nagtest apo ti may nga iti bar examination dagiti abogado let dagiti mamaestro kan mamaestra iti daytoy nga inaramid ko apo ta adu ti regrigat ko adu iti naipuypuyat ko kakabsat nga nanggunod kadaytoy nga baligi narigat nga talaga iti manggunod iti 4,000 watts hour kada kayo amin kakabsat agyamanak kini DJ Kevin J. Kistarman, ni DJ Arnel Takmo, dagiti tracing admins, ni Princess Joy Tablac, kastamat kini May V. Garcia, ni Kuya Jan, nga tagapayagan ni Davy Jan Urbano kakabsat, kada kayo amin kakabsat nga nagbuybuyan, ni Manang Angelina Cortez, siyempre ni Manang Perlita Aglipay Matias, ni Manang Mila Miranda, ni Lorna Domingo, kastamat kini ni Lani Domingo, ni AJ Uganisa, ni Manang Nessie Clemente, ni Manang Ruby Pigalapon, ni Taraki ti Amyanan, thank you very much Taraki ti Amyanan, Rab Grayson Bangalan, agyaman akmet kin ni Frederick Castillo dito Los Mawelos, Santa Cruz, Tenerife, Spain, dito Laguna kakabsat, thank you very much Ana Derek kin ni Frederick, Analisa, agyaman akmet kin ni Catalina Casco, ni Hamad Mubarak, ni Arceli Lizardo, ni Marinela Arwatos ni Rieta kastamat ken ni Maribik Ogali Surya, ni Maribel siyempre, ni Maribel Eslabon Lizardo, ni Kasinsin, ni Lovely Jazz, kasta ni Risa Balin Sebastian, ni Catherine Escalona Cantor, kastamat kin ni Alan Cortez, agyaman nagmat kin ni Gerald Tango, ni Jan, ni Alexis Jan Luna Lizardo, ni Architect, ni Madeline Casido, kastamat kin ni May Ascado, sino pa ni Lobelia Tamayo, ni Antideli Pinol, ni Heidi Pinol, da kayo kakabsat amin na sinupay dagiti yang ko na ibaga kakabsat, dagiti ni Manang Fatima F. Villaflor, ni Manang Susan Floridio Tapugay, ni Manang Kenji Wong, kastamat kin ni Manang Elisa Nicolas, ni Ading Glenn Molina, ni dagiti apo ng abak ni Raisin Biernes, ni Catalina Casco, ni Melanie Ingalang nga kakadwada kakabsat, gyaman nakbat kini amin na po dagiti nang abak amin nga nang suporta kanyak tana jak malagip idad duman kakabsat tadudo nga utang ko apo pasensya kayo nohang kung may baga dagi nagnagan nyo nya gyaman nagmet kini dagiti apo nga nang tartarabay kanyak agyaman nagmet kini Meldita Israel, ni Melay Antonio, ni 2020 kastamat kini ni Gemma Ibanez, ni agyaman nakmet kini dagiti daduma kakabsat, agyaman nakmet kini Angie Alamo, ni Bennett Joy, ni Hamad Alaibani, ni Melo Jane Tolentino, kakabsat ken kagayem da kayo amin ni Evelyn Musni, ni Gemma Ibanez, ni Gina Balanay Bailon, ni Tingjam, ni Hamad Alaibani, kastamat kin ni sinupay ni Mami Mai siyempre. Kata kayo aming kakabsat, thank you very much kata kayo. Hello also to Igorota Ak, ni Manang Mila Miranda, ni Manang Angelina Cortez,
kada kayo kakabsat amin nga nang subsuporta kun toy mo tibiyang no ang kumay baga tinagan nyo ang kay game imong kakabsat ta i-upload ko apo iti YouTube channel ko daytoy kas panagyaman ko kada kayo amin nga agbuy-buya ken nang tatarabay kanyak apo tapno maalak apo iti WH ko kakabsat ken gagayem kunak manin apo si pupuso na toy numutibiyang naragsak na kakabsat ta siyempre naalak apo iti monetization dahito nga YouTube channel ket utang ko nga naimbag nga nakem kada kayo amin datoy apo nyaman tinaitulong yu kuno jak to makasubsubalitin ako ni apo Dios tulaktanti makamu kada kayo nga mangisublit dagiti naayat nga tultulong yu kun toy mo dibiyang basta siya kakabsat hangko nga talikudan dagiti nakautangak iti naimbag nga nakem anyaman apo iti anyaman apo ti pagtungpalan daytoy araramidik iti social media iti liwliwaken ray aw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page ken kastamat apo dito YouTube channel toy numutibiyang iso nga agyamyaman na kada kayo daw-dawatak manen apo ti nananay nga support tayo tapno ti kasta apo agbuya kayo kadagiti na i-upload ditoy nga videos ko tapno ti kasta umado ti revenue hanyo nga escape dagiti advertisement nga dadtayan ti YouTube videos ko nya. Thank you kada kayo amin nakakabsat ken gagayem. Diyos ti agnina kada kayo amin kumusta kayo apo dita payagan is Ballesteros Cagayan iti pamilya ti Molina Ben Temporal kon Lizardo family kumusta kayo amin kakabsat sapay kumaputa si Portarandak kun dayto ya po nga ayang ko iti social media ti YouTube channel ko tapno ti kasta apo ko maliwliwaken marayray aw kayo apo tay kanak ko maapon ni apo Dios iti nananay nga pigsakin kered ko tapno ti kasta apo lumaban iti anyaman nga panubok nga ited ni apo Dios kada tayo ket sapay kumaapo ta mapasarak amin dagitoy tauray no narigat padasan tayo kakabsat ken gayem iti agbalin nga basit nga YouTuber hanak apo hangkong ipangpangas ibabak apo tayo ti purwak nga kunakta ti tao nga nangato iti purwana nga saan nga nangato iti purwana adu iti tumulong ken kuana ko na kakabsat siyempre agpatulong nga kada kayo apo nga pada nga Ilocano tapno ti kasta po siyempre babaen iti channel kumabalin kayo apo nga dumawat no nya ti pamayak kada kayo no nya ti maitulong ko kada kayo amin kakabsat no advertisement nyo hala makopyright no nya di tapo mabalin kayo nga dumawat iti pabor kanyak tapno ti kasta apo no nya ti kayat yung ipadanon iti social media mabalin ko apo nga i-post uno nya ti aramidik dito basta hanak nga makopyright strike kun makopyright claim kakabsat ken gagayam. Thank you very much ket padasag kakabsat to ti agrami diti videos nga medyo buyaon nyo tag kakatawa kayo iso nga agyamanak kada kayo utang nga naimbag nga nakem daytoy apo ina si sinagrab ko iti day da kayo amin na po nga taga Ballesteros Cagayan dagiti kailyag kita Ballesteros Cagayan suportaran da kami nga babasit apo nga YouTubers kasta ken ni Kuya Jan ni David Jan Urbano dakla po nga YouTuber daytoy kastamad kin ni May Ben Garcia anak day di Uncle Temi Garcia ti municipal architect engineer tayo apo idi dagitoy apo ti amok nga YouTuber nga na monetize ni Princess Joy Tablak nga taga Pugo kanakakaiso na apo toy numutibiyang taga Ballesteros Cagayan jak amu pay agdi dadupa nga Ballesteros apo nga na monetize iti YouTube channel na tabarbarang iti daytoy apo nga video ko makita yo wano mamamok idatap no tikas tapo agtitunulong tayo nga mga mangpadupay dagiti viewers tayo kakabsat ken gayem ta dito YouTube channel wano Facebook page tayo hangko balak apo ti agpasikat dito hangko kaya ti ang balak ti agpasikat ta syempre ureno ko kanayda makitkita mabuya-buyan da kakabsat amu kung kakabsat nga amudak dagiti agbuy-buya iso nga narigat na kang aglumengang kakabsat ken gayem ta siya nga popular nak iti social media iso nga thank you very much iti ayatyo kuntoy numutibiyang tanuhang nga gapu kada kayo apo awan iti day awan nga hangko nga
na gawat daytoy nga baligi iti social media nga interview kanyak kakabsat ken gagayem. Agyaman ak unay iti anos yu apo nga nagbuya nagdengeg iti daytoy nga YouTube channel ko iti daytoy nga video tatakas panagyaman ko kada kayo amin nga awan iti labas na daytoy apo ko thank you message para kada kayo amin ket sapay kuma awan iti pakabkabasulak kada kayo. Thank you very much. I love you all. Please watch my videos in my YouTube channel, Roderick Molina. Thank you very much and keep safe everyone. God bless and I love you all kakabsat. Thank you. Agyaman na kakabsat ken gagayam nya. Bye-bye! Manipura po dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Timangit ited, mangipanpadanon iti napalaos nga panagyaman na kada kayo amin kakabsat. Toy nanumo nga host iti liwliwaken na rayaw dagiti OFWs nga Ilocano manipod iti Payaganis, Ballesteros, Cagayan nga adda ditoy lugar dagiti Espanyoles, siyak ni Roderick, temporal band Lizardo Molina, ti agkungkuna kada kayo amin kakabsat. Thank you hang nga maungpot nga panagyaman ko kada kayo amin iti daytoy nga na interview kanyak nga baligi iti YouTube channel nga panaka-monetize na kakabsat. Thank you very much. I love you all.